Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia, loto māfana tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ke tau kau feʻao ko ē he pongipongi ni, pongipongi Tūsite foki eni, ʻaho 16 ʻAokosi ʻo e 2016, ʻofa pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ʻo e ʻaho ni ʻoku toʻo pea mei he lēsoni ʻo e uike ni, palōfita ko Selemaia, vahe ko ia hono ʻuluaki, veesi 4 ki hono 10. ʻOku ou kole ke toki lau muʻa ʻetau lēsoni, lau kotoa e pepa vahe ʻuluaki. Tohi palōfita ko Selemaia, te u lau pē veesi 4 pea mo e 5, ke puketuʻu ai ʻetau fakakaukau ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Te u lau atu ia ʻi he paaki motuʻa, liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Selemaia vahe ʻuluaki, veesi 4 pea mo e 5, pehē ni hono fakalea. Pea naʻe toki hoko mai e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Naʻa ku ʻilo koe ʻi he ʻikai ai te ke fakatupu koe ʻi he fatu, pea naʻa ku fakatapui koe, pea tuʻutuʻuni koe ko e palōfita ki he ngaahi puleʻanga, ʻi he teʻeki ai te ke haʻu mei he manava. Ko e talanoa tāpuaki e talanoa ni, kapau te ke toki maʻu faingamālie ʻo lau veesi 4 ki he 10, ko e lēsoni ia, lau kotoa pē mei he vahe hono ʻuluaki. Ko e talanoa ki hono ui ʻe he ʻOtua e palōfita ko Selemaia. ʻOku ne fatu mai e fakakaukau ko eni ʻe kaungā Kalisitiane, ko e ʻOtua kuo ne ʻosi ʻafioʻi ʻe ia ho ʻalunga, kuo ke ʻosi maau koe ʻi he palani pea mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Kapau te ke toki lau fakalelei e talanoa ni, te ke fakatokangaʻi ai e faʻahinga moʻoni ʻoku feinga e ʻOtua ke mahino kiate koe. Ko hoʻo haʻu ki he māmani ko eni, kuo ke ʻosi maau koe ʻi he ʻatamai pea mo e fakakaukau ʻa e ʻOtua. Ko e veesi hono 5, ʻoku ʻikai fuʻu loko mahino ʻi heʻetau lau ko ē ʻi he liliu fakatonga. Ko e lea fakapapālangi, ʻi he veesi hono 5, ʻoku ʻasi e kiʻi foʻi lea ko e before, ē? ʻA ia ko e kimuʻa ʻi he meʻa ko ia, kuo ʻosi ʻilo ia ʻe he ʻOtua, ē? Talaange ʻe he ʻOtua kia Selemaia. Selemaia, ko e kimuʻa ʻi hono fatu koe, pe hono faʻu koe ʻi manava ʻe hoʻo faʻē, kuo fuoloa ʻeku ʻilo ʻe au koe. Selemaia, ko e kimuʻa ke ke hū mai ki tuʻa mei he manava, ke fanauʻi mai koe ki tuʻa mei he manava hoʻo faʻē, kuo fuoloa ʻeku ʻilo ʻe au koe. ʻA ia ko ʻeku feinga ko ē ke mahino, ko e kiʻi foʻi lea ko e before. ʻOku ʻikai loko mahino he veesi 5 ʻi heʻetau liliu fakatonga. Ko e lea fakapapālangi ʻoku pehē ni hono fakalea ʻana ia. Before I formed you in a belly, I knew you. And before you came out from your mother's womb, I sanctify you. Ko e foʻi lea mahuʻinga ia, ko e kiʻi foʻi lea ko e before. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e kimuʻa ʻi he meʻa ko ia, kuo ʻosi ʻi ai e ʻOtua ia. Ko e kimuʻa ke faʻu, ke fatu koe ʻi manava hoʻo faʻē, Selemaia, kuo fuoloa ʻeku ʻafioʻi ʻe au koe. Ko e kimuʻa ke fanauʻi mai koe ki tuʻa he manava hoʻo faʻē, kuo fuoloa ʻeku ʻafioʻi ʻe au koe. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻa e ʻOtua kia Selemaia, Selemaia, ko e meʻa ko ena ʻoku ke fou mai hangē ko eni, ko hono fanauʻi mai koe ki tuʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia. Fuoloa ʻeku tokaimaʻananga au ki ai. Taimi ko ē ʻoku fanauʻi koe ʻe ha faʻē ha kiʻi pēpē, ʻoku tau ʻohovale foki, tau ofo, tau faʻa pehē, ʻō, kuo tala mai kuo siʻi fāʻele ʻa meʻa, ko e taʻahine pea ʻoku ui ko meʻa. Ko meʻa naʻe siʻi fāʻele pea ko e tamasiʻi pea ʻoku ui ko meʻa. Pea tau ʻohovale, pea tau ofo, ko e feʻiloaki pea mo e faʻē mo e tama, congratulations, welcome, pea talitali mai ki māmani. ʻOku tau fai atu e meʻa ko ia, hangē ko e foʻi meʻa foʻou. Ko e ʻOtua ia ʻikai. Ko before, ko fuoloa ʻene ʻafioʻi, before. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou ia, kuo fuoloa ʻene ʻafioʻi e meʻa ko ia. Before ʻi he meʻa ko ena ʻoku ke lolotonga fai he taimi ni, fuoloa hono ʻilo ʻe he ʻOtua. Before ke ke mali pea mo e fefine ko ena. Before ke ke mali pea mo e siana ko ena, kuo fuoloa hono ʻilo ʻe he ʻOtua. Before ke ke kamata e siasi ko ena. Before ke ke kamata e ministry ko ena, kuo fuoloa hono ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Before ke ke kamata hoʻo pisinisi, kuo fuoloa hono ʻilo ʻe he ʻOtua. Ko e before ʻi he meʻa ʻoku tau fai he taimi ni, kuo fuoloa hono ʻilo ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e fakalea ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe foʻou, kuo fuoloa e tokaimaʻananga ia ʻa e ʻOtua ia ki ai. Ko e ʻOtua ia kuo ne ʻosi hanga ia ʻo ʻiloʻi kitautolu ʻa e ikuʻanga pea mei he kamataʻanga, ʻAisea 46, veesi hono 10. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke ʻilo ʻe koe ʻa e ikuʻanga pea mei he kamataʻanga. Kuo fuoloa ʻene tokaimaʻananga ʻana ia ki ai. ʻA ia ko e tō mai ko ē ʻa Selemaia ki tuʻa mei he manava ʻene faʻē, kuo fuoloa e maau ia ʻa e palani ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. ʻOku ke ʻilo ʻa e tangata tā mape, pe ko e architect. Ko e tangata tā mape ʻoku ne ʻuluaki tā ia e mape ko ē fale. ʻOsi ko ē ʻene tā ko ē mape fale, pea ne ʻange leva ia ki he tokotaha langa, ki he builder, ke ne toki langa ʻa e fale. Pea ko ʻene langa ʻo fakatatau pea mo e mape ko ē kuo ʻosi tā. Ko e tama tā mape hono ʻatamai kuo ʻosi fuoloa ʻene aʻu ʻana ia ki he ikuʻanga. ʻOsi ʻilo ia e tā ko ē ʻa e fale, ko e fale ʻoku loki tolu, pehē mo pehē, pehē mo pehē. Pea toki langa he tama langa, ʻo langa ia ʻa e fale kuo ʻosi fuoloa ʻa e ʻi ai ʻa e hā, ʻa e ʻatamai ʻa e tama tā mape. Ko e ʻaho ko ē kuo ʻosi ko ē ʻa e fale, pea huufi. Pea te tau pehē atu ki he tama tā mape, ki he tama ko ē naʻa ne hanga ʻo tā ko ē mape, ki he architect. Hei, hei, hā, kuo ʻosi e fale. Fale fakaʻofoʻofa moʻoni, fale loki tolu funga vaka mo e hā fua. Pehē mai ʻa e tama tā mape ia, mou ō mai mou sio ko ē kuo ʻosi pāhia au ʻi he sio ai. Ē, ko hoʻo pāhia he sio ai ʻi fē? Naʻe fuoloa ʻeku ʻilo ʻe au ʻi hoku ʻatamai. Teʻeki ke kamata ʻa e langa, kei ano, kei vao e feituʻu ko ia. Kuo fuoloa ʻa e maau ʻa e ʻatamai e tisaini e fale ko ia he ʻatamai e architect. Pea toki ʻave leva ki he builder ke ne hanga ʻo langa. Ke tau pehē ai, ko e ʻOtua kuo ʻosi fuoloa ʻene maau ʻa e palani ia mo e taumuʻa ki hoʻo moʻui. ʻOsi maau. Ko e kimuʻa ko ē ke ke fatu ko ē he manava hoʻo faʻē, fuoloa, before kuo ne ʻosi hanga ia ʻo ʻilo koe. Kimuʻa ke fanauʻi mai koe ki tuʻa, kuo ʻosi maau koe ia ʻi he palani ko ia ʻa e ʻOtua. Kaungā Kalisitiane, kuo ke ʻosi maau koe ʻi he palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua. Ko e palopalema ʻoku pehē ni, ʻoku tau tō mai tautolu ki he māmani ko eni, ʻo tau feinga holo, ko ʻetau, ʻikai foki tautolu ʻiloʻi ko e hā e palani ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau hē holo he māmani ko eni, kamata atu e meʻa, tau ʻoho he meʻa, tau fokotuʻu atu e meʻa. Pea ʻoku hangē ko e lau teʻeki ke lava atu e meʻa ko ia, tuku ia, tau ʻalu ki he meʻa. Pea ko hono fakalea ko ē ʻe taha mai, kuo mohoʻota atu e meʻa, mohoʻota atu e meʻa, he ko hono ʻuhinga ko e hā, ʻoku ʻikai ke tau discover ʻe tautolu ko e hā ko ē palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau unsettle ai kitautolu, ē. Hei, ka ko hono moʻoni kuo ʻosi maau koe ʻi he ʻatamai ʻo e ʻOtua. ʻOsi maau hoʻo kamataʻanga, hangē tofu pē ko e maau e palani e fale he ʻatamai ʻo e tangata tā mape. Kuo ke ʻosi maau, ka ko e palopalema, he ʻoku ʻikai ke hanga ʻo ʻiloʻi ko e hā ko ē mape ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau taʻemaau ai, ka ko hono moʻoni ena kuo ke ʻosi maau koe ʻi he palani ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu ko ʻetau haʻu ki he ʻOtua, ʻo tau fekeli mo tau fekumi ko e hā ko ē mape. Manatuʻi ko e tama langa, ʻa e builder, ʻe langa ʻo fakatatau pea mo e mape. He kapau he ʻikai, ʻe langa noaʻia. ʻE langa noaʻia e tuliki ko ē, ʻe langa noaʻia e tuliki ko ē. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ʻuluaki ʻave e mape ʻo tā he tama tā mape, pea langa he tama fakatatau pea mo e mape, kae hā, kae maau pea mo fakaʻofoʻofa. ʻOi, haleluia, kuo ke ʻosi maau koe, ʻa e mape mo e palani, he ko e ʻOtua ko e architect. Kuo ne ʻosi tisaini ʻe ia pea ne hanga palaniʻi hoʻo moʻui, pea ʻoku fiemaʻu ke ke haʻu ʻo fekeli ki he ʻOtua ke ne ʻilo ko e hā e palani kiate koe. ʻOku tokolahi e niʻihi ʻoku nau faifekau, ka naʻe ʻikai ke tisaini he ʻOtua kinautolu ke nau faifekau, ke u fakatātā ia. Mahalo ko e tisaini ʻOtua kiate koe ke hoko ko e tama palama. ʻI hoʻo palama, te ke fakaului e kau palama. Te ke impact ia e society. ʻI ai mo hoʻo paʻanga, te ke support, te ke tokoni he ngaahi fafanga ko fika ia ministry. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ke haʻu koe ʻo faifekau. Resign koe, pea ke ʻalu ʻo ako Tohi Tapu, pea ke haʻu koe ʻo faifekau. Faifekau atu he siasi, mate siasi ko ia. Faifekau atu he siasi, movete siasi ko ia. Ko e tama lelei ʻaupito pē koe, ka naʻe ʻikai ke tisaini koe he ʻOtua ke ke ʻi he feituʻu ko ē. ʻOku ke ʻi he feituʻu hala koe ia. Ka kapau te ke haʻu ki he ʻOtua ke ke ʻilo ʻene palani kiate koe, ʻo tala atu, ʻe hoko ko e tāpuaki, pea ʻe hoko ia ko e fakakoloa. Kiʻi fakatokangaʻi ange, kuo ke ʻosi maau, talaange ʻe he ʻOtua, Selemaia, ko e meʻa kātoa ko ena kuo hoko fuoloa ʻeku ʻilo ʻe au. Naʻa ku ʻosi ʻilo ʻe au koe, teʻeki ke hoko, teʻeki ke fakatupu koe ʻi he manava, kuo ʻosi ʻilo ʻe au koe. Teʻeki ke hū mai ki tuʻa mei he manava, fai fuoloa ʻeku ʻilo ʻe au koe. ʻOku ʻasi ʻi he liliu faka-Tonga ʻa Uēsí, veesi hono 5, talamai, te u hanga ʻe au ʻo fakatapui koe, ko e fakatapui koe ko e sanctify. Ko e sanctify, ko e set apart for God's purpose. Ko e fakatapui, ko hono fakamamahiʻi ha meʻa ki he taumuʻa fakaʻotua, ki he meʻa ngāue. ʻE Selemaia, kuo fuoloa ʻeku hanga ʻo fakatapui koe. Haleluia. ʻOsi hanga ʻo sanctify koe. Fakatapui koe ki he ngāue ke fai. Pea ʻoku ʻasi ai ʻe pehē, pea u tuʻutuʻuni koe ke hoko ko e palōfita, ko e tuʻutuʻuni koe ke ordain. Ko e foʻi lea ni ʻoku tau ngāueʻaki ko ē ki he taimi ʻoku tau hanga hilifaki nima ko ē ha motuʻa faifekau, ʻoku tau ui ko ē ko e faifekau hilifaki nima, ē? ʻOku tau hanga fakanofo e tokotaha ko ē ke hoko ko e faifekau kakato pe ko e faifekau hilifaki nima. Ko eni ko ʻosi hanga ʻe au ʻo tuʻutuʻuni, ordain. Ko e fakalea ko ē ʻa Selemaia, ko ʻosi hanga ʻe au ʻo fakanofo koe. ʻOi, haleluia. Ko e taimi ʻoku fai ko ē meʻa ko ē ko e fakanofo, ʻoku haʻu e palesiteni mo e kau taki ko ē siasi, ʻo nau hilifaki nima kiate koe. Pea ʻoatu leva mo e certificate ʻo tala atu kiate koe, kuo ke ʻosi hoko koe ko e faifekau ordain, ko e tokotaha koe ko e faifekau hilifaki nima, ko e faifekau kakato koe. ʻOi, haleluia, ko e meʻa ʻoku fakafetaʻi ki ai ko Selemaia, naʻe ʻikai ke hilifaki nima he palesiteni mo e kau faifekau, ko e ʻoteini ia he ʻOtua. ʻOi, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki. Hei, tau fakahū mālō pē ki he ʻOtua ko e kau taki e ngaahi siasi, ko e kau palesiteni, pea mo e kau taki naʻa nau hilifaki nima, ka ʻoku fiemaʻu ke hā, ke hilifaki nima mai ʻa e nima ʻo e ʻOtua. He ko e taimi ʻe taha ʻoku hilifaki nima mai e palesiteni, pea hilifaki nima mai mo e kau faifekau, ka ʻoku toʻo e nima ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻeku kole he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ke hili mai mo e nima ʻo e ʻOtua. Ke kau mo e ʻOtua hono ʻoteini, ko e hua taimi ʻe taha ia, ʻoku ʻoteini kitautolu he tangata, ka ʻoku holomui mai e nima ʻo e ʻOtua, talamai soli, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻoteini. Ka ʻoku fiemaʻu ke hā, ke fakakau mai ʻa e nima ʻo e ʻOtua ʻi hono fakanofo kitautolu. Pea ne tuʻutuʻuni kitautolu ko e palōfita, ko e 6, 7, 8, talamai leva ʻe Selemaia. Talaange leva ʻe Selemaia, ʻoiauē, ko e tamasiʻi au ia, ʻoku teʻeki ke u faiva lea, ke u potoʻi lea. Ko ʻene motu fakataha leva pē hangē ʻOtua, ʻoua naʻa ke teitei pehē ko e tamasiʻi, ko e tapu ʻaupito ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi ʻe taha ʻoku ui kitautolu he ʻEiki ki he ngāue, ha faʻahinga ngāue pē. ʻOku ʻikai ko e faifekau pē ʻe kāinga, ʻoku ui kitautolu he ngaahi ngāue, ngaahi feituʻu kehekehe, ke tau hoko ko e maama ʻo e kosipeli, tau ʻave ʻa e maama ʻo e kosipeli. ʻI he sipoti, ʻi he faiako, ʻi he palama, ʻi he ngāue. ʻOku tau vahevahe ʻa Sīsū he ngaahi feituʻu kotoa pē, ʻoku malava ke tau talanoaʻi, pea tau leaʻaki, pea tau vahevahe ʻaki ʻa Sīsū ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Hono tisaini kitautolu he ʻOtua. Pea ʻoua naʻa ke toe make any excuses ha faʻahinga meʻa ʻoku ui koe ki ai he ʻOtua. He naʻa ne ui koe, he naʻa ne ʻosi ʻafioʻi koe. Pea naʻa ne ʻosi ʻafioʻi te ke malava e meʻa ko ia ʻe kāinga. Pea talamai leva he veesi ko ia, ʻa hono 9, pea naʻe toki mafao mai leva e nima ʻo e ʻOtua. ʻOi, haleluia. ʻO ne ala ki hono ngutu. ʻO ne ala ki hono ngutu, pea talamai, ʻoku ou ʻai ʻa ʻeku folofola ʻi ho ngutu. Ko e meʻa naʻe excuse ki ai ʻa Selemaia ko e tala, ko au ia ko e kiʻi tamasiʻi au. ʻOku ʻikai ke u potoʻi lea au. ʻOi, ka naʻe talaange he ʻOtua, ʻoua naʻa ke teitei pehē ko e kiʻi tamasiʻi koe, te u ʻai ʻeku folofola ki ho ngutu. ʻOi, haleluia. ʻE kāinga, ʻoku tau faʻa excuse maʻu pē. ʻIkai ke tau faʻa poto hono vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻuhinga naʻe ʻikai ke u ako Tohi Tapu ko au, ʻoku ou kei siʻi mo e hā fua. Kāinga, ka ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai tautolu e meʻa kehe, ʻo tō atu mo. Ko e taimi ke talanoa e meʻa ko ē he ʻOlimipiki, ʻo tō atu mo. Ko e taimi ke talanoa ʻakapulu ai, tō atu. The same thing, kapau ʻoku mālie pehē hoʻo talanoaʻi ha foʻi meʻa. Tau pehē pē kapau ko ha foʻi palopalema, ko hoʻo talanoaʻi ko e foʻi palopalema, ʻoi, mo hangē pē ko ē naʻa ke ʻi ai, tā ko ā ko e foʻi fanongo talanoa. Ko e foʻi skill ko ia, ʻomai ʻaki ʻo vahevahe ʻaki e folofola ko ē. Ko hoʻo talanoaʻi ko ha faʻahinga meʻa, ē? Talanoaʻi ko e ʻakapulu. ʻOua, tō atu. Hangē pē ko e hata naʻa ke ʻakapulu, ka hili naʻe ʻikai ke ke ʻakapulu. ʻA e mālie ko ē hoʻo fakamatala mo e ngaahi comment mo e anga ngaahi sio. Tatau tofu, ʻomai pē foʻi skill ko ia ʻo vahevahe ʻaki ʻa e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Te hoko e tāpuaki, pea ala mai leva ʻa e nima ʻo e ʻOtua ki he ngutu ko ē ʻo Selemaia, talaange, ʻoku ou ʻai ʻa e folofola ki ho ngutu. ʻE kāinga, tuku ange muʻa ke ala mai muʻa e nima ʻo e ʻOtua, pea ne ʻai ʻene folofola ki ho ngutu. Pea ko e fakaʻosi e veesi 10, talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻoku ou foaki kiate koe e mālohi. Ko e mālohi ko ia ke tō, mālohi ko ia ke taʻaki. Mālohi ko ia ke langa, mo e mālohi ko ia ke holoki. ʻOi, haleluia. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻai he ʻOtua hono nima ki ho ngutu. Pea ko e ʻai ko ē he nima ki ho ngutu, ʻe alasi ho ngutu. Faʻoaki leva e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate koe, pea ko e faʻoaki ko ia, ʻoku ʻi ai e mālohi ʻiate koe, ʻoku ʻi ai e mālohi hoʻo ngutu, ʻi ai e mālohi hoʻo lea, ko e mālohi ia ke hā, ke tō, mālohi ke taʻaki, mālohi ke langa, mālohi ke holoki. ʻOku ʻi ai e mālohi, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ke taʻaki ʻa e meʻa, kae tō ʻa e meʻa. Pea ʻoku mahuʻinga ke langa ʻa e meʻa, kae holoki ʻa e meʻa. Tau holoki, pea tau hanga ʻo taʻaki e ngaahi kovi kotoa pē ʻa e fili, mei heʻetau ngaahi moʻui mo e fāmili mo e siasi. Taʻaki ʻa e negative things. Taʻaki e angahala. Taʻaki ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke taʻaki, ke uproot mei heʻetau ngaahi moʻui. Ka ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau tō. Haleluia. Langa. ʻOku fiemaʻu ke ʻi ai e meʻa ke langa. Langa ʻa e moʻui maʻa mo e angatonu he ʻao ʻo e ʻOtua. Lalanga ʻa e feʻofoʻofani he fāmili. Lalanga pea tō ʻa e ʻofa, ʻa e fakamolemole, ʻa e kātaki. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tō, ʻoku ʻi ai e meʻa ke taʻaki, ʻoku ʻi ai e meʻa ke langa, ʻoku ʻi ai e meʻa ke holoki. ʻOi, haleluia. ʻOua ʻe faʻa holoki e meʻa ʻoku lelei, kae langa e kovi. ʻOua, ʻoua. ʻOku ʻi ai e taʻaki ʻa e kovi, kae tō ʻa e lelei. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa tō ʻe tautolu e meʻa ko ē ʻoku kovi, kae tau taʻaki e meʻa, ʻikai. Taʻaki ʻa e kovi, kae tō e meʻa ʻoku lelei. Haleluia. Pea haveki leva mo e ngaahi kovi ʻa e tēvolo, kae langa e meʻa fakaʻotua he moʻui Selemaia. Kimuʻa ke ke haʻu, kuo fuoloa ʻeku ʻilo au koe. Ko e ʻOtua, kuo ke ʻosi maau koe hono ʻatamai. Tamai, ko ʻeku lotu ia, tāpuekina ʻEiki toko taha kotoa pē ʻa koe. Pea langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.